Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فمن أقامها فقد أقام الدين فمن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, bil khusus akhina al-kiram Ketua TPQ Diyaul Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan beliau umur panjang, kesehatan dan keafiatan untuk mendidik bidadari tiang telungkup niki dengan cahaya Al-Quran, nurul Quran dalam diri mereka sampai ke dalam hati serta perilaku mereka. Amin. Allahumma. Tokoh agama, tokoh masyarakat, wali santri, adik-adik santri, santriwati yang mengaji di taman pembacaan Al-Quran niki, mudah-mudahan anak-anak tiang pelungguh niki, bidadari tiang pelungguh niki dijadikan Allah memiliki akhlakul karimah, menjadi ahli Al-Quran, orang-orang yang senantiasa memegang teguh syariat aturan Al-Quran dari hidup sampai dia meninggalkan alam dunia. Amin. Allahumma. Pertama-tama ngirim dawak sila yang pelungguh bersyukur untuk di sini Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini pada malam yang mulia ini, malam Jumat, kemudian bertepatan malam ke-28 dari malam ke-27 dari bulan Rajab 1445 Hijriah. Kemudian pada 23 kenabian atau kerasulan di pertengahan baginda Nabi SAW di bulan Rajab mengambil perintah solat ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sholawat teriring salam ojok disida baginda Rasul Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzma dari beliau di dunia sampai tiang pelungguh mendapat nikmat yang dinamakan surga. Amin. Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah pada malam niki secara mendadak, tapi namun dalam kebaikan dinala istilah mendadak ya, dikasih tahu bahwa ada slot waktu ba'da maghrib untuk yang bersilaturahim ke TPQ niki tiang melihat jadi jogdriki lagu itu sempat. Alhamdulillah malam niki yang bisa bermuajah bersilaturahim dengan tiang pelungguh dalam acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW. Bapak Ibu rahimakumullah,
Isra dan Mi'raj adalah dua peristiwa yang berbeda. Di dalam beberapa tafsir, baik itu tafsir bil ma'thur maupun tafsir bil ra'yi, tafsir setiap isi athar dengan Quran bil Quran, kemudian Quran bil sunnah, Quran bil aqwali sahabah, ini kira tafsir Quran bil ma'thur dengan athar, dengan dalil. Sementara tafsir Quran ya bil dirayah atau tafsir Quran bil ra'yi, sepakatan logika, ya dijelaskan peristiwa Isra niki lain, peristiwa Mi'raj niki lain. Tetapi jumhur ulama bersepakat bahwa peristiwa Isra dan Mi'raj niki adalah semalam negawe si Nabi. Sebagai bukti bahwa ketika baginda Nabi selesai melaksanakan Isra dan Mi'raj niki, lalu beliau naik ke bukit Abu Qubais yang berada di depan Ka'bah di Mekah, menyatakan diri bahwa tadi malam atau ubian yang sampun melaksanakan peristiwa yang maha dahsyat, berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik dari Masjidil Aqsa ke Sidrat Muntaha. Sidrat Muntaha niki alamnya Allah. Lamun Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niki teparan alam manusia. Sampai beliau di Masjidil Aqsa berjumpa dengan para nabi dan rasul sawah di arah, berpindah alam menjadi alam malaikat, itu para alam malakut. Ya kumit baginda Nabi SAW melaksanakan Isra dan Mi'raj. Ya terhibur si baginda Nabi, sida-sida Allah Ta'ala baginda Nabi, sehingga baginda Nabi pada tahun itu disebut dengan Ammul Huzni, tahun kesedihan. Tebirin mati si senina, kemudian tebirin mati Malik isi paman terbaiknya, paman yang merawat dia dari kecil sampai dewasa, Abu Thalib. Sedih baginda Nabi, dakwahnya ditolak, toto lain dan perlindungan lewas. Berpindah dari kota Mekah ke kota Taif, bukan mendapat sambutan yang baik, tapi dilempar dengan batu sampai bercucuran darah kepala baginda Nabi. Mungkin coba istilah ibu-ibu, ada darah semamak dia misalnya niki, waktu bilin mati sendiri, atau si sendiri misalnya, atau siapapun, anak tadi darah, dia tanggung jawab, semamak itu ada darah. Kemudian pelongo dia nak baik dengan ketuan-tuanan, terparang macam-macam. Kali desa Begawian ke malam, terparang dijual diri, padahal sih dia jual buah, dia pekan ke diri bisa jual. Nah, ini fitnah, macam-macam. Kesedihan baginda Nabi wanita penjuru sebagai Rasul SAW. Sehingga ini bengak bapak itu. Yang pelongo niki masih teruji sekedik doang, macam-macam menit mengeluh. Macam-macam murid siri bercat-cat ya kadi itu namun kadi niki karena hati niki talu ampunan talu hati lamun apa-apa setalu niki sakit, maka yang paling baik adalah jangan hindari, bersihkan diri dari sifat talu hati dan lain sebagainya. Inilah yang dilakukan oleh para malaikat datang menghampiri Nabi. Ada 4 malaikat, diantaranya Jibril, ada Mikail, ada Israfil. Ya Muhammad SAW, aku diminta oleh baginda, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat yang maha mulia, untuk menyampaikan kabar gembira kepadamu, yaitu engkau dipanggil untuk melaksanakan atau mengambil sebuah amanat sangat simbolik basen malaikat. Sebelum kau berangkat berjumpa dengan Allah, aku akan belah dadamu terlebih dahulu, membersihkan sifat-sifat mazmumah, lalu memasukkan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji. Setelah dibelah baginda Nabi dadanya, kemudian dimandikan, dibawa ke dekat sumur Zam-Zam, yaitu untuk mandi baginda Nabi SAW di sumur Zam-Zam ini. Mandi daus dulu. Maka namun dengan para tuan guru, para ulama kita dulu-dulu, ikumbin apun beda umur, kemudian wajahnya berseri-seri, dia amalkan mandi sediman solat subuh. Memakin dia dalam mandi sembahyang subuh.
kadang-kadang dinarak pada sembahyang subuh. Nah ini gimana? La haula wala quwwata illa billah. Mandi baginda Nabi disebur oleh air Zam-Zam. Kemudian dipersiapkan kendaraannya sekumpulan buruk. Buruk ini berasal dari kata balkun, artinya kilat. Inilah yang dijelaskan di dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat pertama. Peristiwa Isra ini lamun Mi'raj surah An-Najm ayat 1-13 terjelasan. Terjelasan Nabi, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Yang kami berkahi sekelilingnya, linuriyahu min ayatina, menunjukkan tanda-tanda kebesaran kami. Berdaya baginda Nabi kata dengan si pelang elak, belo elak, gunting malik, belo, gunting malik sai. Ni pemuka agama, ustaz, pendakwah, penceramah, tahu dengar awak tu aku tahu gawe apa si orang ketemu ni. No, barang dia molah dia jadi ustaz, jadi tuan guru. Harap dengar masyarakat kena teman tu jadi tuan guru tapi yang tampil pre. Ya. Kadang-kadang dia tuan berdaya di sini dengan anak tu. Memang subuh sampai subuh malik terang. Saling tampung oleh mobil, kadang-kadang saling tampung oleh kantor dan lain sebagainya. Niki perjuangan melanjutkan amanah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niki pertama. Si kedua, berdaya baginda Nabi kata dengan si mandi le darah. Ya mandi le sungai darah niki ya air niki ya bakal. Ya bangkal, ya berlubuk-lubuk bangkal. Sama dengan niki dalam air darah niki. Lurus-lurus kering tolang doang. Sehat malik, ramai malik. Saya niki umatmu wahai Muhammad, bahasa malaikat Jibril, si girang anak kang kete. Naudzubillah, naudzubillah. Terjadi. Ini tersinggung dengan anak KTP yang serempak bertaubat. Lamun dua berhaji umroh si hasil dengan anak KTP yang serempak bertaubat. Mudah-mudahan diterima taubat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan kaum si nikmati si anu niki apa arak sop, arak makanan ulatan, subul ambun, bais, iya, keluaran, kaken si dengan ini. Kemudian ada makanan yang nikmat di sebelahnya, dia nuah kentoh-kentoh. Maka si bodoh lalu dengar ni oleh Nabi Muhammad, kebetulan dok, ada masuk masjid itu, dok malaikat Jibril. Angkatnya, bergelalu ni ini si, anu ni kentoh, makan si berat ni si kentoh. Nabi masjid Jibril, itu umatmu yang punya istri yang sah, suami yang sah, lagu deman si haram, seletna, ketokna, selingkuh maksudnya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Berdua semama, parana semama na dagul, lagi bidang semama dengar demenang. Naudzubillah nisa. Berdua senina na ingas pada balik mokoh. Lamun mokoh alhamdulillah di dalam dilasa. Lamun payah, lamun palang di dalam kita ditangga kena dokong doang. No, syukur lah. Alhamdulillah. Payah syukur, mokoh syukur. Ya. Ini pada mengeluh-ngeluh doang ni mokoh lalu ni segala macam jelak nerok lasa. Nenek kan lasa. Dia langsung jadi kasut kan baru bisa. Ya. Nah, contohnya lebih ternyata dia lebih suka selingkuh, dia sentuh yang haram. Itu makna daripada yang dilihat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada lagi golongan orang-orang yang menumpuk harta benda. Jak ni si harta ni tumpuk emas, tenjak tamu je emas ni, mati emas ni itu campur isi batu dengan neraka. Bahkan dikasih makan dari zakum. Ya, zakum ini salah satu makanan dari neraka yang sangat pahit dan panas. Lamun debelat zakum ini. Ya. Apa makanan siapa
itu mereka-mereka yang sikrang baik hak dengan dinamile bayar zakat. Berduit nanti apa yang 20 pitu SPBU na 15 di dua bayar zakat mal dibayar. Umroh satakali lagu tetangga na yang semen sesak isi na prinik balik dari nikah bocor pelit na tutuwa. Misalnya contoh ni TPT milih yang semen sekat nyugulang lamun umroh satakali dah lalu. Itu ibadah untuk dirinya. Sementara ibadah mutaaddi, ibadah yang senantiasa berterusan, dia tidak lakukan. Ini gambaran daripada peristiwa Isra, perjalanan secara horizontal, kemudian perjalanan Mi'raj, perjalanan secara vertikal, naik ke atas, naik ke jadi sila Allah Subhanahu wa ta'ala. Loh ya tulis sini. Penuh boleh dengarkan. Alhamdulillah. Kemudian ada lagi yang menghentak-hentakkan kepala. Ampas nota lebur, bagus balik. Ampas lebur, bagus balik. Saya no umat sigirang bilin solat. Ampun demi salam ya si Imam Satibi rahimahullah. Bapak Ibu, misalnya rukun Islam ini merawat yang pelungur dan atas, lemar atas ke bawah ini. Syahadat itu adalah lisan, solat itu adalah kepala. Karena yang pertama kali dimintai pertanggungjawaban, sebagaimana hadis yang dia bacakan di awal tadi adalah solat. Lamun baru solat ini adalah tiangnya. Lamun tiangnya kuat kokoh, mumbe belik gempa bumi, banjir dari roh bangunan ini. Ngano juga selama pergi solat, rukuk, sujud di hadapan Allah, apapun masalah yang pelunggu pasti bisa terselesaikan dengan jalan yang baik. Jelas lagi, dia tolak memaling, dia tolak Nabi ada meminta si dek. Niki contoh nyata di dalam kisah, di dalam kitab Durratun Nasihin. Apa kisah ini? Arab dengan niki susah. Tamalah dia tidak berbalik bebalu niki sugih. Cara Nabi balik Arab cara lain di dalam lenting lawan ni buka. Timang kalau membuka dama bajak ni kita balik bebalu. Wah mana yang terpilih si Muhammad mati bebalu ni kita darah anak dalam kisah ni. Dama daitnya si ibu-ibu niki bebalu niki kini termakam bertidam ni. Ya, lain niatnya kerana burung kau malin maka hidup ibu ni. Ini kisahnya ada. Begitu dia menerima kentok, ibu ni kemelek. Nah, kamu duduk balik tu telur-telur dia baca. Pilih dua kali, merarikan je aku atau kebiurang kali ada tampas di batu ni. Bebalu ni. Nah, tak merari, nelakan je bajang ni. Dia bebalu bajang masih. Akhirnya apa terjadi? Terangkat derajatnya dengan niki si gara-gara merari kan je bebalu si sugih buruk ni. Milu na sugih kanak bajang. Apa artinya? Mantarkul haram fa'uqtiya bil halal. Saya bilin pegawaian haram lini tergentian 3-4 kali lipat dengan barang yang halal. Ia maksudnya kisah ini. Apa penyebab anak ini dia pun jaga kena? Karena dia masih melaksanakan solat. Arab berketuan, Arab umbe nak perlu bersiap, bersiap di Lombok ni. Baru 6 hari ada 2 bulan, dirinya seninah jok Malaysia, dirinya jok Saudi, dinarap pegawaiannya dan lain sebagainya. Kan ini pertanyaannya. Jawabannya sederhana. Merari sebelik-beliknya bani na berutang merari. Seorang anaknya ditebani. Mungkin tak mau pendidikan. Ini yang pertama. Yang kedua, ketika dia menikah, paksa itu tu dia ang kepeng. Sehingga nak kepeng dengan terus dia ganti kepeng dengan. Nauzubillah. Dia meninggal bagus. Dia sopan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumben lalu dia semedot angkat dia cigak kempeng telur juta seminggu ni sampai 3 tahun dia ganti kempeng dah.
Duit atau ni sebarang ni. Penuh ni terbalik kan? Duit. Apa terjadi? Menikahlah dia orang ini. Anak ini menikah. Setelah dia menikah, berpayah. Hasil utangan, sini berpayah, sini bergaul. Hasil berutang. Dia menua berpayah, seleman Zohor. Dia nak sembahyang Zohor, takut bedak kukur dan niki runtuh. Leka, nyongkolan, entah asar, misalnya. Asal pun lewat, dia tidak berani wudhu, lalu luntur, bid'ah ni. Zohor asar baliwa. Isi boleh si lalu ketuk-ketik. Apa itu? Si lalu balik mendoak. Ni kan si lalu nyongkolan, lelah lalu maghrib pun lewat. Maghrib lewat di Tegawi. Ngone si lelah ni si nyongkolan, tidak dia. Surat Isya pun lolos, tidak dikerjakan juga. Si lelah ni ibadah dengan jeseninan dan rapat-rapat subuh. Nek sembahyang subuh berkenaan juga misal subuh lewat berarti Zohor, Asar, Maghrib, Isya, subuh tidak dikerjakan. Allah tidak hadir dalam rumah tangganya. Siapa yang hadir? Iblis kan setan. Mungkin dan di merangkat lagu ni nyesel ku merari kodik saya suruh lopan ke belang mata demam sebulan isin dalam balinku terjual selaku isi dalam balik terdagang la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak hadir Allah di situ. Sebab apa dia meninggalkan sholat? Seharusnya dia menjadi pengantin baru, dia semakin dekat dengan Allah. Hadir para tuan guru waktu acara akad nikah terdoayang, hadir sakinah, mawaddah, warahmah. Apa terjadi? Sehingga kumbina ialah yang perlu dalam Islam dijaga dengan cara yang khusus agar tidak terjadi yang disebut dengan perzinahan dan lain sebagainya. Sehingga kumbin lamun wah hidak bejulu di darat ini dah kemudian wah gue demen bukaan di darat sini penasaran wah ni juga pengalaman wah tahu wah kelelep ni bidang muni bisa la haula wala quwwata illa billah. Itulah maksudnya perkara solat ni. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Perkara perintah solat mampu mencegah tiang pelungguh dari perbuatan keji dan mungkar. Kemudian si keempat, 5 ini pukul 5 poin terbang iset yang selesai. Dengan selesai iset ini kita geser mana dia tahu si lainnya. Si keempat ini, Nabi si keempat era alat telu macam manusia. Qauman yakhsuruna Allah wujuhum kal kawakib. Sinar pandangan wajah nanu marak bintang-bintang. Ma'amalakum apa pegawaian dia maka cahaya dia marak lebih bintang. Qala ba'da su'al, mereka menjawab setelah ditanya oleh malaikat. Malaikat pengah ini. Nahnu idza nasma'un nida thumma natawaddu la nastagil bi ghairi. Kami ketika mendengar azan serapak terlalu wudu dan tidak sibuk dengan pekerjaan yang lain. Ini wajahnya seperti cahaya bintang. Kemudian kaumun yahsyuruna Allah wujuhum kal qamar. Kemudian ada kaum yang wajahnya seperti sinar bulan. Ma'amalukum, malaikat berketuan apa pegawaian dan maka wajah cahaya wajah sida seperti cahaya bulan. Nahnu natawadda qabla nida, kami berwudu sebelum datangnya azan. Malik sika telu niki ngombe. Sika telu niki qaumun yahsyuruna Allah wujuhum kasyams. Wajah mereka seperti sinar matahari. Siapa mereka? Nahnu alladhi nasma'un nida fil masjid, nantadirun nida fil masjid. Kami mendengar dan menunggu azan di masjid. Niki wajahnya seperti wajah sinar, bersinar seperti sinar matahari. Sida ibu-ibu, bapak-bapak, mereka pilih sinar bulan
sinar bintang atau matahari, atau sinar sibong kemek. Dinarak cahaya wudhu deh. Bermumbi-mumbi ingas deh. Bagaimanapun tampan kita, kalau tidak sholat, tidak ada cahaya dalam wajah kita. Tidak ada cahaya dalam wajah kita. Redup. Tapi ultima ke bidang-bidang lagu manis kita, ia aran black sweet. Cengat mumbi, cahaya yang terpancar adalah cahaya wudhu. Besok kita akan dibangkitkan sesuai dengan cahaya wudhu kita. Mudah-mudahan wudhu dan sholat kita mampu menjaga tiang pelungguh dan membawa kita ke dalam keberkahan dan kebaikan serta barokah dalam kehidupan tiang pelungguh. Niki yang keempat, yang terakhir, yang kelima, ya. Sebentar lagi azan dia niki. Yang kelima, Nabi terakhir niki perjalanan Mi'raj baginda Nabi. Leman langit pertama berdait kanjeng Nabi Allah Adam. Le langit kedua berjumpa dengan Nabi Allah Isa dan Yahya. Di langit yang ketiga berjumpa dengan Nabi Allah Idris. Di langit yang keempat berjumpa dengan Nabi Allah Yusuf. Di langit yang kelima berjumpa dengan Nabi Allah Harun. Di langit yang keenam berjumpa dengan Musa. Di langit yang terakhir yang ketujuh berjumpa dengan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi maksudnya dari tangga pertama kedua dari Nabi Adam sampai ke Nabi Ibrahim. Pelungguh niki suruh tingkatan ibadah sholat niki adik nemarak mi'raj niki adik nataya derajat yang pelungguh di hadapan Rasulullah Allah Ta'ala. Sejauh mana tiang pelungguh menjaga sholat, sejauh mana pelungguh pelihara sholat, sejauh itulah Allah akan menjaga dan pelihara hidup pelungguh untuk senantiasa bahagia di dunia dan di akhirat. Dia kena niki timak na becek balen te, timak na kodek balen te, lagu semamak terpacu, serinak tersolehah, anak-anak terpacu. Ya, timak na RSS balen te, Nabi kena na RSS, rumah sangat sempit, susah selonjoran. Ya, si kodek na, tapi bahagia kita tanpa hutang. Beli bebalen de, mobil de telu, si mama misal seninak na 4. Balik nak bertingkat 5. Ya, dia mana gempa ni kebuik nerok selapu mau sekejut dia. Mereka nak bertingkat 7 sekejut dia mau. Kan marah ini contoh itu. Tetapi tidak bahagia dalam rumah itu bilang jauh dari sempatan. Anak nak bengel, seninak nak sedang sekali. Ya, agak setengah 2 lah. Semamak nak setengah orang dua ibadah. Apa terjadi gersam rumah itu? Tidak tenang dia, terjadi andilau antara dilema dan galau. Nak baik terjadi apa-apa ya? Gersam panas, sedang semamak di nebetah lebalik, sedinak sengenuan jua, saling gutuk beda tetangga sambil nerawas angkat kelengian batu. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min zalik. Itu tanda solat kita belum sampai ke hadapan Allah. Ialah kena ni tayak dari tangga ke tangga karena solat ni ia tayak dan terbaik. Saya gawe solat berarti dengan tayak derajatnya seperti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah hakikat daripada solat itu. Kemudian yang terakhir, ya, bukan poin yang keenam tapi terakhir dari peristiwa Mi'raj niki dilalui godaan dengan solat. Ada kisah seorang pemuda melaksanakan sholat subuh berjamaah ke masjid. Perintahnya si Raja Iblis, suruh ni baris lamunara rurung ni lepo. Kemudian ada genangan air, antuk naik anak bajang ni ada burung ke masjid kuning setan, kuning iblis. Tentu antuk ni si setan pasti negara air antuk dah rebak anak bajang ni, buih nak kotor malik. Para na ye menang iblis. Hore menang aku angkat iblis. Ternyata kanak ni tulak mandi, malik bersih awak ni, berpakaian rapi, tayak nejok masjid balik. Antu ni malik si setan rebah, balik anak badan ni. Niki ciri-ciri dengan si hidup. Ya, kisah niki ciri-ciri dengan bila gawe solat duit tantangan. Coba begitu ustaz niki negawe TPK niki luwe tantangan macam mengatakan para jogang stres dan sebagainya.
Sah, kami ke pasti itu. Coba dinyatet di narape dengan barang sih dari jogang apa? Nah ini bagus, ini jaga roller nih. Padahal dengan nyatet nih. Untung baginda Nabi jauh anggur ni ke seninam, lalu seninam susu. Yang penara istilah 4 sehat 5 sempurna. Harap kembali dari tahu beli susu 4 sehat 5 susah. Ya. Ada tiang barang terguru di nara sebelum beli susu mahalnya. Kenapa kalau di nyusu? Beibu lah pada sesuai dengan anak dia. Alhamdulillah. Minggu kan. Pokok ini kedua adalah kampung Surya. Minum ini nyusu anak dalam rumah. Misal contohnya itu. Okay? Kemudian setelah itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya, melaksanakan Mi'raj, berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan perintah 5 waktu sehari semalam niki untuk Nabi kepersih diri ya kafarah sebagai penggugur daripada dosa dari waktu sholat yang satu kepada sholat yang lain, dari Jumat ke Jumat. Bahasa di sini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis sahih itu sebagai kafarah untuk Nabi khotoya dari kesalahan-kesalahan leman dosa-dosa sebuah gawe. Jelas sedikit. Mudah-mudahan sholat kita diterima oleh Allah dan dosa kita dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Moga kita diberkahi di bulan Rajab dan Sya'ban, lalu kita sampai ke bulan Ramadan sebagaimana yang disampaikan oleh baginda Nabi. Rajab itu adalah bulan Allah, Sya'ban itu adalah bulanku, dan Ramadan itu adalah bulan untuk umatku. Mudah-mudahan yang pelonggu sehat walafiat, sindiman berangkat haji dan umrah, ada yang mau request di sini Allah Taala berangkat haji dan umrah, Makkah Mukarramah wal Madinatul Munawwarah, dan selaku mau syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin salihah lana al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتغفرنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى جميع الخيرات في الحياة بعد الممات ويقوم عليها الحمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تؤذبنا يا الله يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم زين قلوبنا وزين قلوب مريدنا كله يا الله بأخلاق القرآن ونور قلوبنا بنور القرآن والهداية القرآن يا أرحم الراحمين. بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فضلك سبحان ربنا والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Amin amin amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Allah maafi bil aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om